Чылай вӑхӑт шӑрӑх тӑнӑ хыҫҫӑн паянхи аслатиллӗ ҫумӑр тинех канлӗх кӳчӗ. Анчах пурне те мар. Шалкӑм ҫумӑр ҫунӑран хулари ҫулсем пӗр самантрах шывпа тулса ларчӗҫ. Ку тӗлӗшпе Хевеш урамӗ кашни ҫанталӑк пӑсӑлмассерен шар курать. Хулан тӗп урамӗсенче шыв юххисем пур пулин те, вӗсем те кун чухлӗ шыва юхтарса ӗлкӗреймеҫҫӗ. Ҫил хӑвӑртлӑхӗ ӳснӗрен хӑш-пӗр ҫӗрте йывӑҫсене те ӳкернӗ. Чӑваш Енри ҫанталӑк сайт пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫумӑрсем темиҫе куна тӑсӑлӗҫ. Кӗҫнерникунпа эрнекун кӑнтӑр циклонӗ уйрӑмах нумай шыв илсе килӗ. Кӑнтӑр енчи районсенче вӑл пӗр тӑваткал метр пуҫне 60 литр ӳкме пултарать. Шупашкарта 40 литр. Эрнекун пӗлӗт уҫӑлмасан самай сивӗтӗ. 14-16 градус пулӗ. Вырсарникунчченех ҫапла тӑрӗ. Ҫитес эрнере шӑрӑх ҫанталӑк каллех таврӑнӗ. Термометрсем 28-30 градус таран ӑшӑ кӑтартӗҫ.